Yayi lero a Alfred Gangata wachiwiri kwa mtsogoleri kwa president wa chipani cha DPP pa chigawo chapakati Peter Mutharika. Mkulu ameneyu lero amenena kuti akalandire chigamulo ku khoti pa nkhani yokhudzana ndi kupeza certificate ya folomufolo mwachinyengo. Anyway, paja mbuyo ndithu oyimira ambali ya bomawa anamutenga iyeyu kumamuyendesa maambulasi kupita naye uku ndi uku. Akuti ameneyu ndithu akuyenera akayankhe milandu opeza certificate ya folomufolo mwachinyengo. Koma lero zachisoni kaya zachisoni kaya situdziwa kaya zachisoni tithaona kuti chani kaya. Lero ogamula milandu anena kuti iyayi inuyo amene munapeka mlandu umenewu mupite mukaupangenso mukaukonzenso mukaupange redraft chifukwa fundozi sizikumveka. Akuti fundozi sizikumveka kuti uyu makamaka milandu imene adalakwa ndi chani. Chifukwa patizikambena kuti chani. Yetu ndiye Alfred Gangata ndithu ndi azinzake mutha kuti nkhope zawo zinali zachimwemwe ndithu zosekelera akutuluka ndithu mu khoti momwe amayembekezeka kuti akayankhe akauvomere kapena akaukane mlandu. Koma ayi ndithu mwachidziwikire munthu uyu ampanga release ndipo milandu palibe apa, palibe milandu pokhapokha milandu iyi akuti mupite mukayipangenso bwinobwino kuti akuti amwene munthu uyu mukumzenga mlandu wanji, munthu uyu chomuzuzira kuti apite uku ndiko ndi yani. Anyway, tiyamikire makamaka a khoti a judge makamaka powunikira zinthu ngati zimenezi chifukwa izizi mukuganiza mmene timaganizira tonsefe timaganiza kuti munthu uyu anamanga pa zifukwa za ndale. Ndi ukuku ndithu tatsimikizale kuti yayi nkhani zake zinali za ndale. Panalibe mlandu weniweni apapo kuti pakana munthu aunonge mafuta amisonkho ya Malawi aunonge kachanichani kena kuti tsamangathamanga. Yayi akuti ukuku tiyeni kuli milandu ya Alfred Gangata zinaoneka payambirira pacha kupita naye uku mupita naye kucheni kudowa yayi mupita naye kukhotera ku Chigwedi ya 3 yayi mangozungulira naye munthu uja kuti akuti akamuweruze kuti akamvere milandu yake. Ndiye zinthu zake nizonena kuti zokhazokha zinangooneka kuti nzopanda mutu tizi. Mano lero ndiye zaonekera kuti zopanda mutu kumene zopanda mutu sikuti amene kunena ndife yayi koma akuonena nda judge pakulipa kuti yayi ifeyo simusatide yayi ife sitinakabe nkhani yoyipa yayi ime tangonena kuti tikungobwereza zimene akamba judge kuti nkhani izi nzopanda mutu. Nkhani yanu iyi ndiyopanda mutu ndiye mupite mukauzanenso nkhani mukayipekenso kachi namba 2 ndiye mukabwereso kwa jaji kuti ajaji mukabwereso mukasumenso kachikena kuti akulu munthu uja milandu imene ampezera ndi ABCD osati kungoti certificate yopeka certificate Malawi Camera.